أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, бугюн, Аллагь буюрса, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны къызы Фатима Загьраны гьакъындан эсгере туруп, гелдик 10 йылындан, 10 йылдан башлап 13 йыл болгъунчагъа гёрген гьар бир ишлер Пайхаммарны къызы Фатимат гёрген буса, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гёрген ва ону агьлу байтлары барысы да гёрген. Муну гьакъындан биз хабарлай туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшавун хабарлай деп айтсакъ да, бир де терс болмай. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам пайхаммар болгъунча 5 йыл алда тувду. Пайхаммардан сонг 6 ай яшап, бу да гечинди. Гиччи къызы, ахырынчы къызы Фатима радияллагьу ангьа. Дагъы бу ваъзада, иншааллагь, эсгережекбиз, нечик Пайхаммарны агьлуларын, Пайхаммарны тухумун 3 йыл авлакъгъа чыгъарып, нечик къыйнагъан кююн Макканы агьлулары. 10 йыл болагъан заманда Фатима Загьрагъа муну къызардашы Осман асгьабагъа эрге барды. Баягъы Абу Лагьаб агъасыны уланларыны эди, узукъарларыны эрге баргъан къызлар, экиси де айрылып уьюне гелген эди. Гьали шолардан бириси Осман асгьабагъа эрге барды. Маккада бусурманлагъа къыйын болгъан заманда яшавлукъ этмеге, чыдамагъа, Пайхаммарны биринчи оьзюню агьлу байтларындан къызы башына тюшюп, эри де булан, Осман асгьаба булан, оьзюню аявлу шагьарындан, юртундан гетди къоюп башгъа ерлеге, Гьабаша дейген топуракъгъа. Осман асгьабаны къатыны Рукъият. Бизде Рукъият деп къоя къумукъча. Рукъайя, герти кюйде Пайхаммарны къызыны аты. Рукъайя. Шо къызы да булан Осман асгьаба гёче. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтма да айта: «إن عثمان», Осман асгьаба, «أول من هاجر إلى الله بأهله». Аллагь учун биринчи ислам динде, динин юрютмек учун оьзюню еринден башгъа ерге гёчген адам, къачгъан адам, оьзюню агьлусу булан бирче биринчи адам деп айтды Осман асгьаба. «بعد لوط», Лут пайхаммардан сонг. Шолай уллу зувап болагъан зат, адам дини саялы, динин юрютмек учун бир ерден бир ерге гёчсе. Амма бир-бир адамлар гьали бир де динин юрютмесе де къайырмай, лишь бы шо акъча болагъан ерге барса, къызлары да донгуз этни ашаса да, оланы садикларында, оланы школаларында бир де намаз къылмай, башын ачып орус болуп къалса да къайырмай, шо дюньяда акъча болса. Аллагь сакъласын шо тайпа адамлардан болуп къалмакъдан. Шолай гьижрат эте, гётюн гери. Ола диним булан турайым, нече къыйын буса да, дин бар ерде турайым деп этмей, шолай гёчюп гетегенлер бар. Озокъда, ярай, гёчюп гетген ерде дин бар буса, сен сюеген кюйде, сен рази болагъан кюйде. Муна алдагъы гюнлер бириси яза, сёйлей. Донгуз эт ашай садикде яшларыбыз, дей. Дагъыстанлылар гёчген бир башгъа ерлеге. Сюйсе оруслар яшайгъан болсун, капирлер яшайгъан ери болсун, нечик этейик, дей. Нечик этигиз, уьйге къайтыгъыз, дедим. Яда буса садикге, шолай ерлеге йибермей къоюгъуз. «كم عانى رسول الله وأهل بيته». Шолай Пайхаммар къызларындан, гиевлеринден айрылма тюшдю. Биринчи сынавлагъа оьзюню ожагъы тюшюп, шолай гьар заманда да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю бары да къыйынлыкълагъа оьзю сурат болду бизге къарамагъа. Шолай арадан бираз заман гетип, Рукъайя деген къызы да, о Осман асгьаба да къайтып гелди Маккагъа. Неге гелди? Себеби, бир хабар яйылгъан. Пайхаммар «Ван-Нажми» деген суратны охугъан заманда Маккада Каъбаны янында Къуран аятланы охугъанда, къурайшлар барысы да, оьзлер сюйсе де, сюймесе де, башларын суждагъа салып къойгъан. Оьзлерден ихтиярсыз. Баягъы Аллагьны аятлары уллу, тамаша болуп, гьайран болуп, о Къуран аятлар гелеген кююне, тюшген кююне, дагъы хабар яйыла алгъан, Маккадагъылар бусурман болгъан деп. Ону эшитип, олар къайтып геле алгъан болгъан. Гьали яшап болабыз Маккада, дин юрютюп болабыз деп. Гелсе, олар юрегинден инанып, сююп этмеген, шолай оьзлерден ихтиярсыз этип къойгъан зат болгъан. Шолай Фатима къызардашы къайтды деп сююнюп турагъанда, къайтарып къызардашы оьзюнден айрылып гетди. Бу барысы да гиччи вакътиси Фатиманы, 10 йылдан 13 йылны арасында. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны шу 13 йылны ичинде, шу артдагъы 10 йылны, 3 йылны арасында бир къызы айрыла, бир къызы эрге бара. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бир сагьатында да, бир гечеде де бошуна йибермеди, Аллагь учун тюгюл эсе. Сонг 12 йыл болагъан вакътиси гелди Фатима Загьраны. 12 йыл боламса, Пайхаммар пайхаммар болгъанлы 7 йыл гетип тура. Къызына 12 йыл боламса. Гьали къарайгъыз. Макканы агьлулары барысы да жыйылып, бир яман адам этеген зат, этмеген затны этди булар. Барысы да жыйылып язды. Шо пайхаммарны оьзюню де, пайхаммарны тухумун да, пайхаммарны агъаларын да, шогъар къаршы ябушмайгъан къалгъан бары да агъаларын, гьатта бусурман тюгюл буса да, шогъар къаршы ябушмайгъан барын да жыйып, Макка юртундан къувалап авлакъгъа чыгъарды. Договор язды, 3 йыл шолай къалды. Амма договорну 3 йылгъа деп язмагъан эди. Бир де гирме къоймайгъан кюйде. Амма шо зат 3 йыл къалды авлакъгъа чыкъгъан кюйде пайхаммарны агьлулары. Ач болуп, терекни япыракъларын ашай эдик деп айта. Бир хапмагъа аш ёкъ эди деп айта. Яшлары йылайгъан тавушну, авруйгъанда гече-гече йылайгъан тавушну, аридан вав деп шо тавуш геле эди деп айта Макканы агьлуларына. Бир де языкъсынмай эди. Шончакъы да юреклери Макканы агьлулары ташлар йимик къатгъан эди. Гьатта, гёресиз, шайтан шолай гелип, инсан деген зат къалмагъан эди деп айта. Гиччи яшлар бар, къызлар бар, уьй ёкъ. Къыргъа чыгъарып, муна пайхаммар гёрген къыйын. Биз ислам дин салып, биз не гёргенбиз? 7 йыл боламса пайхаммаргъа, 47 йыл болагъан заманы. 40 йыл болагъанда пайхаммар болду. Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Оьзю булан бирче къатыны бар, Хадижа радияллагьу ангьа. Маккада айтылгъан лап бай къатын эди. Гьатта байларындан да бай эди деп айта. О къатын Хадижа радияллагьу ангьагъа къарайыкъ. Бизин уьйдеги къатынларыбызгъа, гелинлерибизге къарайыкъ, аналарыбызгъа къарайыкъ. Эрлерине нечик болгъан шолай къыйын вакътилерде. Шолай пайхаммарны агъасы Абу Талипни бары да яшлары да, Бану Гьашимни яшлары да, Бану Мутталипни яшлары да, бу дядькалары пайхаммарны, агъалары, барысын да шолай къувалап чыгъарды. Неге? Бусурман тюгюллени не гюнагьы бар? Гьатта къарагъыз, шо бусурман тюгюл къардашлары да пайхаммар булан ябушсун. Я сен пайхаммар болуп, саллай тухумгъа зарал гелип тура, саллай тайпагъа зарал гелип тура деп, шоланы да пайхаммаргъа ачувлу этме сюе. Шолагъа бир зат сатма да къоймай. Шолардан бирев барып бир затны алма да къоймай. Ола тюеми берейим, аш бер деп айтып да болмай. Яда бу затны берейим, алтынымны берейим, аш бер деп алып болмай. Саллай гери ургъан, бар затны бегитген. Шолай къайгъы, къыйын, кёп къыйын болду пайхаммаргъа ва агьлуларына ва тухумуна. Гьали гелейик Хадижагъа радияллагьу ангьа. Шо да бек ач болуп, гечелер гетип тура, бир жума тюгюл, бир ай тюгюл, 3 йыл. Фатима 12 йыл болгъан вакътиси оьзюню де, биз айтгъанлай, яшлар йылай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам насигьатлар этип, насигьатлар этип, нече узакъ болса да бу къыйынлыкъ, ахырат узакъ, чыдамаса болмай, даражалар да оьз башына болмай. Шолай гьар бир насигьатлар эте туруп, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюнден чыкъгъанлагъа енгил этип тура. Шонда Хадижа радияллагьу ангьа бек авругъан. Тек эри Пайхаммар билмесин, пашман болмасын деп, шо Пайхаммар оьзюню янына барып гирип гелсе, атылып туруп айланагъан болуп къала эди. Шо кюйде Фатимат ва ону къызардашы Умму Кулсум, олар да бар оланы арасында. Амма бириси къызы, Зайнап деген къызы, биз айтгъан эдик, эрге баргъан эди капирни тувунда, о капир ондан айрылмагъан эди. О вакъти ислам дин гелгинче ярай эди капир булан яшама да. Ону, биз айтгъанлай, фамилиясы башгъа болгъанда йимик, ону Пайхаммарны тухумуна гирмей, ону къоя айрыча. О саялы Маккада о къызы къалгъан эди. А бириси къызы Гьабашада Осман асгьаба булан бирче эди. Шонда гьатта Фатимат япыракъланы да, авзундагъы тишлери иринленди деп айта, терекни япыракъларын ашай туруп. Къурсакълары аркъаларына ябушду. Шундан биз англайбыз, бизин къатынлар англай болгъан буса эди шу Фатимат да, Хадижат да англайгъан затны. Анасы булан Фатимат олтуруп, калима сёйлеп болмайгъан гьалгъа тюшдю Хадижат радияллагьу ангьа. Тербенме болмайгъан гьалгъа тюшдю. Нече къыйын буса да тербене эди деп айта Фатимат, Хадижат, Пайхаммар гирип гелген заманда. Шодур герти сююв, къардашлар. Бир-бир гёребиз биз биревлени къатынларын, эрлери ахшам болгъунча талып, къавшалып уьюне геле. Къатыны буса шо вакътиде де: «Эрим, бар, памперслер алып гел», – дей. Мен англайман, йыракъ, машиндан бармаса болмайгъан. Къабакъ алдында тюкен буса да, бар, эрим мусоргъа ташлай деп, мен эки де гёзюмден гёрген адамлар бар шолай. Эри китир йимик ишлей туруп, шо гьалда къыйын булан ишлей, борчлары бола эрини, къатыны буса 50 минг, 60 минг манатгъа айфон ала. Чыкъсын жаны эрини деп. А Пайхаммар ана, алайгьиссалату вассалам, къатыны Хадижа оьлеген даражада авруй, Пайхаммар гелсе атылып туруп, шо пашман болмасын. Мен билеген бир къатын гишини билемен. Анасыны уьюне сепаративныйге баргъан заманда, эри бу якъда тура буса да, пятый бу якъда тура буса да, эрине звонить эте, памперслер гелтир деп. Мундан машина айдап, мундан алып, ондан алып бара. Эрлени шолай сакълама тарыкъ дей. Эрлер шолай этсе, ценить эте дей къатынланы. Валлагьи, о эри ценить этсе де о къатынны, Аллагь ценить этмей о къатынны. Аллагьны янында абуру ёкъ эрин тряпка этеген къатынланы. Эрин чи башы бир халмаж этип къоямы бир-бир къатынлар. Не этсе де этеген этип къоя эргишилени. Акъны гёкню айырып билмейген этип. Аллагь сакъласын олай балагь геле алмакъдан уьйге. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бир-бир къалгъан асгьабалары Маккадагъы 3 йыл гетген сонг, жыйылып барысы да, гьариси гьар якъдан, гьариси гьар якъдан къычыра туруп, я шу арты гелеген зат тюгюл, шо тюз тюгюл деп, ондан бириси къычыра, ондан бириси къычыра туруп, къавгъа гётерип, шо этилген договорну бузгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан болгъан: «Шо договор язылгъан зат ашагъан шону жанлар», – деген. «Аллагьны аты тюгюл эсе», – деп, оьзюню асгьабаларына айтгъан болгъан. Гертиден де шо договорну чыгъарып, шо дыгъарны къараса, шо «Бисмика Аллагьумма», сени атынг булан Аллагь деп башлангъан ери къалгъан, къалгъан бар ерин жанлар ашап, гьатта жанлар да рази болмады, Аллагь сюймейген затны этип договор этген заманда. Шо Каабаны ичине салгъан болгъан шо договорну. Ачса, шо бир заты да къалмагъан. Шондан чыгъып, аз заман да гетмей, Пайхаммарны агъасы Абу Талип гечинген. Абу Талип Пайхаммарны бир аркъасында артында тав йимик, шолай Пайхаммарны якълап тургъан агъасы болгъан. Бириси агъасы, биз гетген жума эсгердик, не ягъы, не яманлыкъ этип боламыса этген эди. Бу агъасы гечинди. Бу агъасыны абуру да бар эди, айтгъаны да бола эди. Нечакъы абуру бар буса да, савлай договор болгъан заманда шо агъасы да 3 йыл шонда турду, авлакъда. Ондан къайтып оьлдю. Абу Талип оьлген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа болгъан гьалны Аллагь гёрсетмесин биревге де. Гьали аркъа таяву да тайды муну деп, гьатта Маккадагъы гиччи яшлар гелип Пайхаммарны теберип артындан, бир жагьиллери алып, хумну алып, Пайхаммарны башына хум тёге эди деп айта. Гёресиз, 50 йыл болагъан оьмюрге етишген адам Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Чыдамагъан. Шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам уьюне гирди, башында топурагъы да булан. Факъамат Фатима, къызы туруп, Пайхаммарны башындан шо топуракъланы, хумланы тайдырды. Гёзьяшлары агъа туруп, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къызына къарап айтды: «Я бунайяти, гьей мени къызым, йылама. Шу иш, ислам динде айта, етишежек гечеде, гюнде етишген ерге, ай, гечени ярыкълыгъы да, къарангы ерде, къайда бар буса, нечакъы арек уьй бар буса да, гьеч уьй къалмас, ислам дин етишип тюгюл эсе. Аллагь абурлажакъ къабул этгенлени, Аллагь эсгик этежек къабул этмегенлени де». Алгьамдулиллагь, муна гёрюп турабыз, дюньяда гьеч ер къалмагъан ислам дин етишмеген. Къабул этгенлени Аллагь сыйлады, этмегенлени Аллагьу Таала дюньяда ва ахыратда эсгик этежек. Шулай Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны яшаву гёрген, яшаву болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Сизден биригизге бир балагь гелсе, Сиз эсгеригиз, мен сизин арагъыздан оьлюп таймакъны балагьын», — деп айта. Пайхаммар таймакълыгъы, Аллагьны янындан вагьий гесилмек лап да уллу балагьдыр деген. Озокъда, ону пайхаммарны тас этген адам билсе тюгюл, ону ким билсин? Пайхаммарны оьлген несине догъар? Къулагъына гьатта тирлемей, юрекде иман болмаса. Шолай не балагь гелсе де сагъа, къызларынг оьлюп, айрылып, ач болуп, авлакъларда къалып, сен гёз алдынга пайхаммарны алсанг, лап да сыйлы пайхаммар, о кюйде сыйлы ону агьлулары, яшлары, шулай къыйынлыкъ да гёрдю къардашлардан ва ареклерден ва юртундан. Шол заман сени юрегингде иманынг бар буса, алгьамдулиллагь, Аллагьгъа гьар макътав болсун. Мен не затман, шонча сыйлы пайхаммарны да Аллагь шолай сынады буса, даражаларын гётермеге. Иншааллагь, этген такъсырым бар буса, тавба этермен, ёкъ буса, сынав буса, Аллагь даражаларым оьр этер деп, «Радиту биллагьи раббан», рази боламан мени есим Аллагь. «Ва бил ислами дина», алгьамдулиллагь, Аллагь мени бусурман этген. «Ва би Мугьаммадин саллаллагьу алайгьи ва саллам», ва пайхаммарны йиберген, бизге сайлагъан пайхаммарны умматындан этген деп, алгьамдулиллагь дежексен. Герти бусурман бусанг. Сен шолай айтсанг, нечакъы не яман зат болуп инжинип турамусан, шону айтып къойсанг, шайтан сынып къала деп айта. Шайтан сюе сен асси болгъанынгны. Магъа неге бола шу деп айтмагъа. Шо саялы Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гёз алдыбыздан тайдырмай турмагъа, дюньяда ва ахыратда гёрмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.